swallow. Now my buddy's so long, I can pop your collar. Now follow, say nothing, let me see you swallow. In my crib, got the cold air back to the bottle. In the club, feed them liquor. W 3 czerwca, czyli w sobotę, zazwyczaj robimy takie spotkanie. To jest za wolność. Byliśmy w stanie wygrać, my uzyskali nadzieję. Tak cytując znanego filozofa, socjologa, uzyskali świadomość klasową. Ale w gruncie rzeczy, tak mówiąc zupełnie poważnie, uzyskali taką świadomość obywatelską. Jest nas więcej, jesteśmy w stanie wygrać, wierzymy w to, że jesteśmy w stanie wygrać.